Herkese merhabalar. Bugünkü konumuz hisse senetleri seçmenin riskleri. Bireylerin tek başına hisse senedi seçmeleri ne kadar doğru? Lütfen çaylarınızı, kahvelerinizi alın ve bu analizi dikkatlice dinleyin istiyorum. İlk soru, sizce hisse senedi getirileri tahmin edilebilir mi? Aslında temelde bakarsanız yatırım dünyasının en ilgilendiği soru bu arkadaşlar. Bir hisse senedi ne kadar getiri sağlar? Geçmiş verilerine baktığımız hisse senetlerinin geçmişteki performansları acaba geleceğe yansır mı? Özellikle hisse senedi yatırımı yapmak hızlı para kazanma ihtimalini arttırdığı için hepimize çok ilgi çekici gelir. Şöyle düşünürüz. Bugün 100 liralık bir hisse aldım. Bir anda %15 arttı. Bir hafta içerisinde 15 liram oldu. Evet, hisse senedinin bazen bu kadar güzel getirileri tabii ki olabiliyor. Peki biz yatırım yaparken sadece getirilere mi odaklanıyorduk? Hayır. Yatırım getirisi ve riskiyle bir bütündür arkadaşlar. Çünkü siz 100 liranızı 115 lira nasıl bir haftada yapabiliyorsanız 100 liranızın 85 liraya düşme ihtimali de o derece aynıdır. Biz yatırımcılar hisse senetleri söz konusu olduğunda getirilerden önce riskleri değerlemeye başlarız. Çünkü asıl olan sermayenin korunmasıdır. Bunun için de tüm danışanlarıma söylediğimi size de söylüyorum. Getirisi ne olursa olsun, geçmişle alakalı hiçbir hisse senedi getirisi yarını garantilemez. Bu yüzden de hisse senetlerini değerlerken ya da onlara yatırım yaparken geçmiş verilerden ne kadar da ilham alsak bu verilerin geleceği garantilemediğini kafamıza kazımak zorundayız. Diyorum ya, hisse getirilerini tahmin etmek traderlardan, yatırımcılardan, pratik dünyaya, algoritmacılardan, hisse senedi konusunda sempati duyanlara ya da kulaktan dolma dahi olsa borsa ile ilgilenenlere herkesin en ilgi çeken konularından biri. Sorduğunuz zaman her kesimin bu konuda kendine ait bir fikri var. Ancak bilinmelidir ki bir fikir eğer akademik olarak kanıtlanmazsa sadece riskleri arttırır. Şu an bile akademi dünyasında bunu araştıran 100'den fazla literatür çalışması ve araştırma olmasına rağmen bunlardan hem tutarlı olup hem getirisi yüksek olan metrik elle tutulur derecede azdır. Yatırım dünyasına gelip zamanınızı burada geçirmeye başladıktan sonra şunu göreceksiniz ki aynı bir marangozun binlerce çivi arasından sadece birkaçını sağlam ve uzun ömürlü bulabilmesi gibi yatırımcılar da bu metriklerin sadece birkaçının hem tutarlı hem de uzun ömürlü olduğunu görüyor. Gerçekten işe yaradığını keşfediyor. Şimdi neden tek başına bir hisse seçmenin bu kadar riskli olduğunu birlikte konuşalım. En önemli nokta yüksek risk taşıyor olmanız. Eğer bütün sermayenizi tek bir hisse senedine bağladıysanız bütün kaderiniz o şirketin ellerindedir. Çünkü tek bir hisseye yatırım yapmak tüm sermayenizi o şirketin performansına bağlı hale getirir. Şirketle alakalı olabilecek en ufak bir olumsuz gelişme, en küçük bir spekülatif hareket, hatta güneşin geç doğması, havanın karanlık olması, çayınızın bugün taze demlenmemiş olması gibi sudan sebepler bile kısa zaman içerisinde sermayenizin düşüşüne neden olabilir. Örnek vermek gerekirse hatırlarsınız 2016 yılında Samsung Note 7 diye bir cihaz piyasaya sürdü. Ancak bu cihazların bataryasında bir takım sorunlar oldu. Bazı patlama ve ısınma şikayetleri ortaya çıktı. Ve ne yaptı Samsung? Bu cihazları toplatma kararı aldı. O dönem bu olay Samsung'un hisselerinde agresif bir düşüşe neden oldu. Bu süreçte şirketin güvenilirliği ciddi şekilde zedelendi. Düşünün, böyle bir olay Samsung'un kendi ekonomik göstergelerinde nasıl büyük bir depreme neden olduysa ona yatırım yapan piyasa aktörlerinin de aynı şekilde kayıplarıyla sonuçlandı. Aynı Samsung örneği gibi piyasalar dalgalanır arkadaşlar. Bazı dönem ciddi düşüşleri vardır, bazı dönem ciddi yükselişleri. Bu piyasa dalgaları bizim dışımızda belirlenir.
Bu piyasa dalgalarını oluşturan etmenlerin içerisinde birçok makroekonomik etken vardır. Bunun yanında kişilerin davranışları da söz konusudur. Ama dediğimiz gibi bu bizim dışımızda bir süreçtir. Bunu kontrol edemeyeceğimiz için bu döngülerle birlikte hareket etmek zorundayız. Bu döngüler finansal piyasalığın bize risklerini de ortaya çıkartır. Eğer siz tek bir hisse yatırımı yapıyorsanız bu döngülere karşı savunmasızsınızdır. O şirketin o döngü içerisindeki kaderi neyse siz birebir o kaderi yaşamak zorunda kalırsınız. Hatta bir de şöyle bir durum var ki tek hisse yatırımı piyasa dalgalanmalarına karşı çok daha duyarlıdır. Yani piyasa %10 düşerse birçok hisse o %10'un daha üstünde düşüşler yaşayabilir. O yüzden de piyasa genelinde yaşanan bir kriz hisseyi orantısal olarak daha fazla etkileyebilir. Pandemi dönemini hatırlayın, birçok sağlık kuruluşu hisseleri ciddi olarak değer kazandı. Özellikle aşı geliştirme dönemlerinde bunu yapan şirketlerin piyasa değerleri inanılmaz derecede yükseldi. Sonrasında bu zaman içerisinde gelen aşı ve belirsizliklerle ilgili sorunlar bu yükselen hisseleri ciddi dalgalanmalara dönüştürdü. Çünkü bu hisse senedi tek bir sektörde faaliyet gösteriyor. Dalgalanmalara karşı onu sübap görevi görecek alternatif bir sektörü barındırmıyor. Bu nedenle de tek bir hisse senedine yatırım yapıyorsanız bu tek bir sektöre yatırım yapıyorsunuz demektir. Bu da tüm koşullarda riski daha fazla üstlendiğiniz anlamına gelir. Diyelim ki pandemi dönemindesiniz. Diyelim ki teknoloji hissesi ağırlıklı bir portföyünüz var ve teknoloji ciddi bir krize girdi. Eğer portföyünüz tek teknoloji yatırımına odaklıysa, orada tek bir hisse senediniz varsa ya da bir hisse senedi kümeniz de olsa, hepsi teknolojiye tabi ise sizin hisse değerleriniz de aynı çöküşü yaşar. Eskiden o portföyde atıyorum 100 bin liranız varsa o değer eğer o çöküş döneminde işte %30 düştüyse teknoloji sektörü sizin belki paranız %40 düşecek. 100 bin liranız artık olacak 60 bin lira. Oysa şöyle yapsaydınız, evet teknoloji sektörüne bir yakınlığım var. Teknoloji sektörünün uzun vadede bana gerçekten katkı sağlayacağını düşünüyorum. O yüzden portföyümün bir kısmını teknoloji sektörüne aktarıyorum deseydiniz, atıyorum %30'unu teknoloji sektörüne aktarıyorum deseydiniz, kaybınız %12 ile sınırlı olacaktı. Ve onun yerine alternatif olarak işte sağlık olabilir, enerji olabilir, gıda olabilir. Bununla alakalı daha alternatif sektörlere portföylerinizi çeşitlendirmiş olsaydınız da oradaki artışlarla belki bu %12'lik kayıp da daha da aşağı çekilmiş olacaktı. Yani aslında biz yatırım sistemi oluştururken bir numaraya kazancı koymuyoruz. Bir numaraya sermayeyi korumayı koyuyoruz. Daha sonra kazanç elde etme hedefiyle hareket ediyoruz. Bunun için de portföylerimizi oluştururken kayıpları dengelenebilen daha istikrarlı bir sepet yapıyoruz. Ayrıca şöyle de bir durum var. Siz tek başınıza gidip bir hisse senedi aldığınızda dedim ya o şirketin kaderine mahkum olursunuz. Oysa burada şöyle bir şey var. Insider denen yani bu şirketin içinde olan kişiler var. Sizin bu insider bilgi dediğimiz şirket içi yönetimin kararlarından, ileriye dönük hedeflerinden ve geleceğe dair bilgi ve planlarından haberiniz olamadığı için gelecekteki hareketleri tahmin edemezsiniz. Sizler bir hisse alırken neye bakıyorsunuz? Şirketin büyüklüğüne, bilançosunun değerlerine bakıyorsunuz. Evet bunlar gerçekten hisse seçimlerinde önemli değerler. Ama şirketin gerçekten iç yapısında neler olup bittiğini biliyor musunuz? Yarına karşı hedeflerinin, hayallerinin bir lansman olacak mı? Yeni ürün çıkaracaklar mı? Ar-Ge durumları nasıl? İşte bir işe girdiler, bir masraf yaptılar, bir işe yaradı mı, yaramadı mı? Biz buna insider bilgi diyoruz. Yani şirket içinde kalan bilgiler. Bunlara hakim misiniz? Değilsiniz. Bunlara hakim olmadığınızda şirketin gelecekle ilgili şirketin hareketlerini tahmin etme ihtimaliniz var mı? Yok. Eğer şirketin gelecekteki hareketlerini tahmin edemiyorsanız bütün paranızı bir şirkete yatırmak mantıklı olabilir mi? Olamaz. Bizler yatırımcılar olarak sadece bize açıklanan kadar bilgiye sahibiz. Yani bir şirket hakkındaki mutlak bilgiye sahip değiliz arkadaşlar. O yüzden attığımız taşın ürküttüğümüz kurbağaya değmesi lazım. Bizim hangi şirket olursa olsun hiçbir şirketin riskini üstlenmek gibi bir sorumluluğumuz yok. Elimizde zaten bir sermayemiz var. Bu sermaye çok değerli. Bunu olabildiğince risklerden arındırılmış,
Risksiz demiyorum, risklerden arındırılmış bir şekilde bize katkı sağlayabilecek şekilde büyüyecek. Ama bu sürede bizim psikolojimizi bozmayacak bir sistemle bizim yatırıma sokmamız gerekiyor.